Лезгийрикай рахадайбур гьам хъсан, гьам пис вилик, авурда жен акьадайбур намус гъана хьиз вилик. Вил вегьирай эвел кьиляй дегь девиррин тарихриз, кӀантӀа хуш яз, кӀантӀа хъиляй, къимет гуй туьнт кьилифдиз. Туьнтвал ганвай къуьнериз хьиз, гьулданрилай кӀеви тир, зиреквални лекьериз хьиз дамар лезги иви тир. Лезгийри гьич кьур туш хиве са чӀавузни ажизвал, душманар тун гьар сад кӀеве, тушни кьилин винизвал. Чапхунчияр каш акъатай шумудра чал атана, шумуд садан чалди атай хъфена, кьил атӀана. Надир шагьдин гъвечӀи стха атай къекъвез ажалдихъ, Иранда йикь ийиз ваха шез ацукьна мажалдив. Дили хьайи Надир шагьни са кӀус амай есир кьаз, кьулухъ катна а вагьшини вичин хиве тахсир кьаз. Эгер ахмах хьанватӀа куьн, лезгийрихъ галаз кӀукӀ, лугьуз эхир хьанай секин, хкахьна хьиз цӀай кваз цӀук. Арабарни туьркверни кваз чун муьтӀуьгъриз атанай, шегьерарни хуьрерни кваз чпинбур яз кьатӀанай. Абурукай къе вуж ама? Абурун гьич гелни амач. Къени гьелбет а гуж ама, амма чахъ гьа хъел амач. Дуьз фикирдал алайбуруз чун гьуьрметлу дустар я. Дяве ийиз атайбуруз жаваб гуз чун устар я. Лезгийрикай рахадайбур Аллагь рикӀел гъана хьиз, ахпа рахух женг тухвайбур тарихриз яб гана хьиз.